Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Yarımadada koronavirustan aşılama yapıluvı ile vaziyet qanaatlendirmeycek qala. Qırım sakinleri vaktsinatsiya müddetleri aqta malümat vaqtında berilmegeni aqqında şikâyet eteler. Bu aqta bugün koronavirus boyunca operativ ştabnıñ oturışuvı devamında Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. Umumen Qırımda 58 biñden ziyade adam koronavirustan aşılama yaptırdı. Bugünki künde cumhuriyetimizniñ territoriyasında 72 vaktsinatsiya noqtası ve 22 çıqış brigadası çalışa. 30 biñge yaqın Qırım sakini aşılama yapmağa nevbette tura. Bizde, afsus ki, vaktsinatsiya boyunca vaziyet yahşıca ola bile. Boş yerler pek çoq, yazıluv müddetleri boyunca bozuvlar çoq. Hızmetler saytı vastasınen de aynı şu vaziyet. Tüzetmek kerekmiz. Koronavirus sıñırlanuvları kirsetilüviniñ bir yıllığını Qırım yañı kovid 19 hastalarınıñ sayısı eksilüvinen qarşılay. Amma Seyitler, Canköy ve Bağçasaray rayonlarında koronavirus hastalığı artqanı qayd etile. Bu aqta koronavirus boyunca operativ ştabnıñ oturışuvı devamında Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri boyunca çalışqan Rospotrebnadzor regional ara idaresiniñ reberi Natalya Penkovskaya haber etti. Hastalanuv seviyesi eksilgeni sebebinden hastalıq ğayet darqalğan yerlerniñ sayısı da eksile. Soñki eki ay devamında bu sayı aman-aman beş kerege eksildi. Memuriy territoriyalar boyunca umumen orta qararda sür'at 0,17 fayızğa arttı. Soñki sutka devamında 61 adam koronavirustan tedaviylendi, kovid hastalığı 55 kişide tasdıqlandı. Umumen Qırımda pandemiya başlanğandan berli 36,5 biñden ziyade adam koronavirus yuqma hastalığına oğradı. 33,5 biñden ziyade hasta tedaviylendi. Sutka devamında 5 kişi vefat etti, bütün devirde ise bu sayı 1010-ğa yetti. Qırımda birinci ipoteka ve avtokredit merkezi açıldı. Mında kvartira ya da maşina saylamağa, mülkiyetlik vesiqalarını resmiyleştirmege mümkün. Müşteri bir künde konsultatsiya ala bile ve interaktiv vizualizatsiya haritası yardımınen yañı qurulğan evlerde özüne kelişken obyektni tapa bile. İpoteka stavkası 3 fayızdan başlana. Devlet qol tutuvı programmaları aqta aytsaq, anda stavka alçaqça, o 5,5 fayızğa yaqın. Biz banktan ve qurucıdan endirim beremiz ve böyle etip müşterilerimizge olduqça oñaytlı şartlar teklif etile. Merkez açıluvında Sergey Aksönov bildirdi ki, bu sene Qırımda 700 biñ kvadrat metr mesken qurmağa niyetleneler, qayd etti ki, Qırım sakinleri içün ipoteka ve avtokreditler berilüvi birinci nevbette turğan vazifelerden biri olmaq kerek. Menim fikrimce, bankta baqılğan teklifler ve 5,5 biñden ziyade mesken qıdırğanlar arasında konstruktiv iş tizilmek kerek ve teklif soravğa uyğun kelmesi añlayışlı olur. Qurucılar bileler, olarnıñ malümatı bar, bankqa teşekkürler paylaşa. Eñ esası, bular episi elverişli ve mesken keyfiyetli olmasıdır. Rak hastalığı tedaviylenüvinde qullanılğan bütün Rusiye standartlarına uyğun yañı donatma bar, amma kadrlar yetişmemezligi büyük meseledir. Böyle malümatnı Qırım Cumhuriyetimizniñ sağlıq saqlav veziri Aleksandr Ostapenko profil parlament komitetiniñ çıqış toplaşuvında seslendirdi. Mebuslar, memurlar ve tibbiyciler Yefetov adına Qırım onkologiya dispanserinde rak hastalığına qarşı küreş yolları aqqında subet ettiler. Onkohastalıqlar evelki kibi Rusiyede ölüm sebebi olğan hastalıqlar arasında ekinci yerde. Şimdi cumhuriyette 60 biñden ziyade adamda böyle şişikler tapıldı, bu köstergiçniñ ondan bir payı keçken senege rast keldi. Bunen birge tibbiyciler böyle deşetli diagnoz qoyulğan adamlar saasında yaşayışını devam ettirgenlerniñ sayısı artqanını quvanç ile qayd eteler. Umumen menim vaziyetim optimistik. Kerçek aytsam, buğanı boynuzından almaq içün. Maliye ayırıluvınıñ kölemi pek büyük. Biz hocalığımıznı kerekli seviyege, eñ yahşı standartlarğa lâyıq etip olamız. Daa ne aqta arz etmek mümkün? Yıldan yılğa onkomerkez diagnostika ve ağır ameliyatlar keçirilüvi içün yañı donatmalar elde ete, amma böyle aqıllı şeylernen qullanmaq içün Qırımda ekimler yetişmey. Toplaşuvda bu meseleni de muzakere ettiler ve onıñ çezilüv yollarını belgilediler. Region idare etilüv merkezinde 100 künde Qırım sakinlerinden 100 biñ muracaat baqıldı. Esasen sualler içtimaiy qoruv, tasil ve qurucılıq organlarınıñ işinen bağlı. İntsident menecment sistemasında vatandaşlarnen işbirlik seviyesini yükseltmek maqsadınen Moskvadan kelgen mütehassıslar 50 qırımlı moderator içün seminar keçirdiler. Bu tedbirden soñ biz ne körmege isteymiz? Bu, memurlar vatandaşlarnen subet tizilüvini yükseltmek ve akimiyet organlarından kelgen boş cevaplarnıñ sayısını eksiltmektir. İntsident menecment, bu şikâyetlerge seslenüv sistemasıdır. Olarnı adamlar içtimaiy ağlarda qaldıralar, media meydannı gece-kündüz közeteler. Muracaatqa mütehassıs doquz saat devamında cevap bermege mecbur. Yarımadada sistema 2018 sene avgust ayından berli çalışa. Muracaatlar baqıluvınıñ keyfiyeti, olar vaqtında baqıluvı ve kene de tolu cevaplar, bu, akimiyet organları bugün öz ögüne ve region idare etilüv merkezi ögünde qoyulğan suallerdir. Qırımda 2021 seneniñ saylavlarından rey berüvni közetken cemaat ştabı yaratıldı. Onıñ yolbaşçısı Cumhuriyet Cemaat palatasınıñ reisi vazifesini vaqtınca eda etken memur Aleksandr Formançuk oldı. Bu sene sentâbr ayında cumhuriyette Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusları saylanacaq. Biz cemaat közeticilerinen çalışacamız. Olar az olmaz, üç biñden ziyade. Bu, öz isteginen kelgen göñülliler olacaq. Olar mezkür saytta qayd olunacaqlar. Biz olarnı ögretmege mecburmız. Qırımda keçirilgen saylavlar neticesinde adamlar saylav doğru ve açıq-aydın keçkeni aqta aytmaq kerekler. Birinci oturışuvda cemaat ştabınıñ azaları közeticiler namzetleri ögretilüvini muzakere ettiler. Bu ştabnıñ esas vazifesi cemaat kontrolindedir. Saylavlar qanun çerçivesinde ve açıq-aydın keçirilmeli. Eminim, bu ştab ögdeki saylavlar boyunca konstruktiv iş meydanı olacaq. Cemaat ştabı bu sene sentâbrniñ otuzına qadar çalışacaq. Qırım tarlalarında erte boğday ve baqla çeşitleri ekilip başladı. Canköy rayonı Yarkoye Pole köyünde sekiz yüzge yaqın gektar köy hocalıq yeri saçıldı. Umumen Qırım Cumhuriyetinde 84 biñ gektar baar boğdayını saçmağa planlaştıralar. İşler nasıl ketkeni aqqında bizim levhamız. Aleksandr Kolabin bütün ömür traktorcı olaraq çalışa. Topraqqa ve tehnikağa sevgisini baba aşladı. Bugün Aleksandr tarlağa nohut saça. Ayta ki, iş ağır degil. Eñ esası tehnikağa diqqat ayırmaq. Şimdi ekin maşinasını toldurdıq, nohut saçacamız. Tahminen üç tonna nohut. Şimdi biz 54 gektarlıq tarlağa kiremiz. 400 at küçü olğan çelik maşina tarlanı qaza, urluq saça. Zemaneviy tehnika tez ve semereli çalışmağa imkân bere. Bu traktorda Aleksandr endi dört yıldan berli çalışa. Ayta ki, bütün devirde iç bir kere sınmadı. Tehnika zemaneviy oldı, germetikası arttı. Şimdi endi traktorlarda konditsionerler bar. Endi kabinağa çoq toz kirmey, nefes almaq yengilce. Kabinada endi mahsus navigator bar, bu böyle bir avtopilot rolüni oynay. Endi 150 gektar yer saçıldı. Agronom Sergey Holodov aytqanına köre, köy hocalıq yerleri nohutnıñ çeşit sortlarınen saçılacaq, bereketniñ bir qısmından urluq alınacaq. Eküv işleri içün ava agrariyler aytqanına köre eñ kelişikli. Ava kelişe, er şey yahşı, yağanaqlar olacağı aqta söz bereler. Biz saçqan tarlalar içün bu pek yahşı, eger yağanaqlar küçlü olmasa, bu eküv maşinası toqtamazdan tarlalarğa boğday saçacaq. Biz er şeyni saçıp yetiştirermiz ve işni müddette becerermiz, dep ümüt etemiz. Canköy rayonında 800ge yaqın gektar yerni saçmağa planlaştırıla. İşler er kün becerile. Baar eküv kampaniyasına em de Qurman, Qarasuvbazar, Yedi Quyu, Saq, Aqmescit ve Cürçi rayonlarınıñ köy hocalıq müessiseleri qoşuldı. Umumen 84 biñ gektar erte boğday ösümliklerini saçmağa niyet bar. Safiye Şukurova, Daud Çakalov, Arsen Fukala, Millet içün Canköy rayonı. Krımenergo Boğurça qasabasında transformator podstantsiyanı deñiştirdi. Energetika yetkizgenler mikrorayon sakinlerini elektrikanen temin etmek ve stabillikni yükseltmek içün miqyaslı tedbirler planını işlep çıqardı. Tafsilâtlarnı bizim levhamızda bilirsiñiz. 2 kilometrden ziyade yañı kabel 25 million rublege satın alındı. Boğurça qasabasında 30 yıl devamında ilk sefer elektrik hattılar yañartıldı. Şimdi Krımenergo idaresiniñ hadimleri kündelik kompleks teşkerüvni keçireler. Boğurça massivinde sakinlerniñ sayısı soñki eki yıl devamında artqanı sebebinden Krımenergo devlet ünitar müessisesi ağlarnıñ rekonstruktsiyasını keçire. Bu Boğurça massivinde keyfiyetli elektrik teminlev olmasına imkân berecek. 30 yıl devamında ilk sefer yerli sakinlerniñ evlerinde elektrika toqtavsız berile. Yekaterina Artömina aytqanına köre, em yarıq, em de sıcaq oldı. Elektrika daima söne edi, adamlar saatlarnen ısınıp olamay ediler. Misal olaraq, men keyfiyetli deñişmelerni körem, yani mende daa bir sefer elektrika sönip qalmadı, er şey çalışa ve kerginlik stabil olğanını köremiz. Mütehassıslar sakinlerni energetikanı iqtisat etip qullanmağa çağıralar. Güzel Mambetova, Lilâ İslâmova, Maksim Golubev, Millet içün, Aqmecit rayonı. Öz 50 yıllıq yubileyini Krımteplokommunenergo müessisesiniñ Canköy filialı qayd ete. Onıñ hadimlerini fahriy yarlıqlar ve mukâfatlar ile mukâfatladılar. Kommunal hızmetçileriniñ işi aqqında Davut Çahalov tarif etmege azır. Aliye Ceparova Krımteplokommunenergo müessiseniñ Canköy filialında 20 yıl çalışa. Anası da mında çalışa edi. Öz işini Aliye hanım pek seve. Kimerde ağırca ola, amma umumen alsaq, biz çalışamız. Biz yengil yol qıdırmaymız, onıñ içün çalışamız. İşimi begenem, eger begenmese edim, elbette, endi çoqtan deñiştirer edim. Aliye himik suv temizleviniñ apparatçısı, suv qattılığı seviyesini teşkere. Eger köstergiç normadan artqaç olsa, borularda kireç kibi beyaz şey peyda ola bile. Tedqiqatlar himik reagentler yardımınen keçirile. Mına şimdi bizde bir kiloğa qattılıq ekvivalenti 70 mikrogrammnı teşkil ete. Yani suv bayağı yımşaq, koteller filtler içün. Bu suv kotellarğa doğurtıla, beyaz lay peyda olmasın dep. Krımteplokommunenergo müessisesiniñ Canköy filialı 1971 sene açılğan edi. Bugünki künde müessise Qırımnıñ sekiz rayonına hızmet köstere, Aqmeçit, Aqşeyh, Curçı, Canköy rayonı ve digerleri. Müdir İvan Gorçinskiy aytqanına köre, Canköy filialı, cumhuriyette eñ yetekçilerden biridir. Territoriya kölemi boyunca biz eñ büyükmiz, amma bunı ne Aluşta, ne Yaltanen qıyasalamaq mümkün. Canköy filial, men aytqanım kibi, bütün şimaliy-şarqiy Qırımğa hızmet köstere. Filialda 744 adam çalışa. Davut Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Canköy. Mektep talebeleri ve studentler arasında vokal sanatı boyunca cumhuriy olimpiadanı ilk sefer Qırımda keçirdiler. Tedbir Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde keçti. Muzıkal yarışta yarımadamıznıñ çeşit köşelerinden toplanğan qırqtan ziyade yaş iştirak etti. Muzıka alemine Sabina Dineyeva daldı. Saba tañdan Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ doquzıncı qatında qalabalıq, çeşit davuşlar çoq. Mında mektep talebeleri ve bakalavrlar arasında vokal sanatı boyunca ilk Bütünqırım olimpiadası keçe. Muzıkal yarışta Qırımnıñ çeşit şeer ve köylerinden yaşlar qatnaştı. Leylâ Halilova şimdi sanada çıqışta buluna, amma endi bir qaç daqqadan soñ test suallerine cevap bere. Olimpiada böyle başlana. Birinci kurs studenti muzıkal çalğı aletleri sanatı yönelişi boyunca tasil ala. Öz bilgilerini teşkermek, muzıkal dünya baqışını kenişletmek ve qıymetli tecribe qazanmaq içün yarışta iştirak etmege qarar aldı. Şimdi olimpiadanıñ birinci turı keçti, sualler ağır degil edi. Men bellesem, muzıkal mektepte oquğanlar episi bu suallerge cevap bere bileler. Bestekârlar aqqında, olarnıñ icadı ve eserleri aqqında sualler çoq oldı. Umumen olimpiada üç turdan ibaret. İştirakçiler 40 daqqada muzıkal viktorinanıñ suallerine cevap tapmaq ve on daqqada taqdimnameni qorçalamaq kerek. Ne içün bu taqdimnameni aldıq? Şimdi oquğan ve olacaq studentleri, bugün umumtasil mektepleriniñ talebeleri ilmiy-araştıruv faaliyette çalışmağa bilgenlerini köstermeleri içün. Umumen olimpiadada qırqtan ziyade vatandaşımız iştirak etti. Episi iştirakçilerni sertifikatlarnen taqdirlendiler, ğaliplerge ise diplomlar ve mukâfatlar berildi. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün. Maşinalarnıñ sesli davuşları ve dalğalanğan bayraqlar bütün Qırım referendumı ve Qırım Rusiyenen birleşüviniñ yedi yıllığı şerefine Aqmescitte milletlerara vatanperverlik maşinalar qoşusı keçti. Tedbirde milliy-medeniy muhtariyetlerniñ vekilleri iştirak ettiler. Devamı levhamızda. Tedbir başlanmasına sayuvlı daqqalar qala. Onıñ içün aydavcılar vaqıtnı coymaylar, maşinaları Rusiye, Qırım ve milliy muhtariyetler bayraqlarınen yaraştıralar. Onlarca aydavcı arasında böyle bayram tedbirine endi çoq sefer, em de ilkide iştirak etkenler bar. Bu tedbir ile biz çeşit milletler birligini, muabbetligini köstermege isteymiz. Bu şeyler Qırım Cumhuriyeti ve Aqmescit şeerinde bar. Aydavcılarnıñ yolu Gurzufskaya soqağından başlana, 17 arabadan tizilgen kolonna Qırım paytahtınıñ merkeziy soqaqlarından keçe. Milletlerara maşinalar qoşusı Aqmescit içün eyi ananege çevirildi. Bugünki tedbirde qırımtatarlar, almanlar, ermeniler ve diger millet vekilleri iştirak ete. Yarımadada yaşağan halqlarnıñ Qırım Rusiye erkânına kirgeni birleştirdi. Biz bu teşebbüske qoltutamız ve böyle etip Qırım yarımadamız ne qadar çoq milletli olğanını kösteremiz. Çünki bu proyektte, bu tedbirde epsi muhtariyetler, epsi milletler iştirak ete. Aleksandr Şepira Qırımğa İsrailden keldi, maşina qoşusında dörtünci kere iştirak ete. Men er sefer bu künü Qırımğa kelem. Qırım qararanı, Rusiye ile birleşüv aqqında referendumnı qarşılayım ve bütün Qırım halqını, bütün Rusiyeni bu acayip künnen hayırlayım. Er yıl keçirilgen vatanperverlik maşina qoşusı iştirakçileriniñ fikirine köre, Qırımda milletlerara muabbetlik olğanını daa bir kere tasdıqlay. Elmaz Ablâkimova, Tuana Armagan ve Arsen Fukala, Millet içün. Olar insanlarnıñ canlarını qurtaralar ve tedaviyleyler. Biz Qırım ekimleri aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Yıldan devamında tasil aluv, episiniñ esinde tutulğan biñlerce termin, bu zenaatqa er vaqıt ve er yerde sadıq qalmaq kerek. Bugün telekanalımıznıñ ekim Ayder İslâmovğa doğurtıla. Travmatolog ekim aqqında bizim levhamız. 25 yıllıq iş ve biñlerce hasta. Travmatolog-ortoped ekim Ayder İslâmov canı ayamay ve bütün küçüni zenaatına bağışlap çalışa. Saba saat sekizde plan boyunca hastalarnı ayalanıp çıqa, bölükte yatqanlarnı baqa, onıñ yanında emşire ve ekim. Tibiciler hastanı tedaviylemek usulını muzakere eteler, doktor İslâmovğa adamlarnıñ alı aqqında malümat bereler. Parmaçıqlar çalışamı? Şimdi omuzıñız yengilce köterilemi? Biraz yengillik duyam. Ömürini nasıl zenaatnen bağlaycağını tap ösümürlik çağında añladı. Halatlar, qısqaç, çengel, rasparatorlar, tibbiyetniñ sır saqlağan ve alicenap alimini er vaqıt begene edi. Mektepni bitirgen soñ başqa zenaat aqqında tüşüne oturmadı, tek medinstitut, tek travmatologiya. Meraqlısı şunda ki, bizge adam sınıq qol ya da ayaqnen tüşe. Oña yardım kösteresiñ, ameliyat keçiresiñ, ayaqqa qoyasıñ. Mına bu meraqlıdır, sen öz işiñniñ neticesini köresiñ ve bundan memnun olasıñ. Özbekistanda tibbiy universitetni bitirdi, bundan soñ Novorossiyskte çalıştı. Tamam anda Ayder İslâmov travmatolog olaraq qıymetli tecribesini topladı. Yedi yıl evelsi Aqmescit rayon hastahanesinde ordinator ekim olaraq çalışıp başladı, endi dört yıldan berli travmatologiya bölüginiñ reberi ola. Sem travmatologov u nas. Bizde yedi travmatolog ekim çalışa, men de olarnıñ içinde. Palatalarnı daima eki kişi baqa. Üç ekim nevbetçilikte tura. Olar kündüz saat dörtte çalışıp başlaylar, raatlıq künleri ise gece-kündüz çalışalar. Bir yılda 600-700 ameliyat, ekim er bir hastanı hatırlay. Bir künde travmatolog onlarca adamnı qabul etip yetiştire, çeşit allar, çeşit qazalar ola. Eñ sıq rastkelgenleri, qışta yıqıluv ve qabulhanege yetkizilüvidir. Ekimler bu vaqıtnı yüksek mevsim dep adlaylar. Keçken sene men 86 yaşlı er kişige ameliyat ettim. O, dört aydan soñ kelip, menim kabinetimde oyun töşegende men pek memnun oldım. Ekimlik faaliyetinden ğayrı, yañı prikazlarnen ve diger vesiqalarnen tanış olmaq kerek. Kâğıt işlerini ameliyatlarnen bir vaqıtta alıp barmaq ustalığı pek müim çizgidir. Ayder İslâmovnıñ telefonı atta raatlıq künleri tınmay. Semya privıkşaya uje k etomu. Qorantam da bu işke endi alıştı. Balalar öse, er aqşamnı evde qorantamnen keçirmege tırışam. Yaşça olğanımda on, on beş nevbetçilik ete edim. İşte 32 saat keçirgen vaqıtlarım da oldı. Onıñ hastaları maşna degil ve, afsus ki, zayıf qısmını deñiştirmek imkânı yoq. Ekim adamlarnen çalışa ve eger adamlarnı sevmeseñ, ekim olmaq qıyın. Elmaz Ablâkimova, Sabina Deniyeva ve Ervin Emiraliyev, Millet içün. Tarihiy adaletlik nasıl etip qaytarıldı? Rusiye erkânında 7 yıl bulunğan Qırım nasıl deñişti? Bugün aqşam saat 8-de Bez obmana tok-şoumıznı qaçırmañız. Efirniñ mevzusı tuvğan mekânda 7 yıl. Qırım baari bu nasıl oldı? Rusiyenen birleşüv yolu. Millet telekanalında ve Vatan Sedası radiosında Bez obmana tok-şoumıznı qaçırmañız. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.